Buenos días y bienvenidos a otro episodio de Protocolo Informática. Vamos ya abriendo la caja del ventilador. Como vemos, viene muy bien presentado, muy bien empaquetado como siempre, con las gomitas de muestra en la parte de derecha. A ver cómo sale esto. Vale, aquí está la caja. Se me han salido las gomitas. Vale, no pasa nada. Aquí tienen que venir el resto de gomas, porque lo podemos personalizar según el color que nos interese. Aquí tenemos todas las gomitas y los tornillos por si los queremos poner por tornillos en lugar de por alambre, como voy a hacer yo. Vamos a apartar esto un poco. Vale, el ventilador, como vemos, viene con un extensor que ya está puesto. Es una cosa que no me acaba de convencer demasiado, porque el propio ventilador no tiene un cable demasiado largo. Ahí vemos el modelo. A ver si sale. Vale. Aquí lo tenemos, ¿veis? El cable es súper corto. O sea, necesitamos sí o sí la extensión. Esa parte no me acaba de convencer, ya que es un ventilador para el disipador en este caso, y voy a tener que ponerle ese pedazo de cable para tener un conector prácticamente al lado. Ahí vemos el modelo exacto. Bueno, vamos ya con el resultado de las pruebas. Este ventilador lo he comprado para ponerlo en el disipador NH D15S que compré hace poco. Y bueno, la idea era hacer un sistema de push and pull para refrigerar un poco más la CPU de cara al verano, y lo que vemos en esta primera imagen pues son las temperaturas que muestra el sistema y la temperatura delta, que se consigue restando la temperatura de ambiente a la temperatura que muestra el sistema. Esto nos ayuda porque si por ejemplo estás haciendo una prueba en la parte de carga, por ejemplo, luego al hacer la carga 2 pues la temperatura de la habitación ha aumentado, pues realmente la temperatura real que ha aumentado en la CPU no es tan alta, porque hay que restarle esa temperatura de ambiente que tiene por el caldeo de la habitación. Entonces en este caso tenemos unas temperaturas de reposo bastante contenidas, de 41 grados, 60 en carga en una partida de Overwatch, con un uso de la CPU bastante comedido, entre el 25 y 28% de carga. Cuando haces una carga más bestia, por ejemplo renderizando con DaVinci, que sea un 96% de la carga de la CPU, solamente sube unos 13 grados, que no son reales por lo mismo, por la temperatura de ambiente. Pero realmente de un 30% aproximadamente de uso de la CPU al 96% de la segunda prueba, pues no aumenta mucho la temperatura, o sea que realmente han aumentado las revoluciones del ventilador y consigue mantener ahí esa temperatura bastante aceptable. Y luego con el test de Cinebench 23, pues sí que la CPU va al 100% todo el tiempo, todos los núcleos, y se va a los 84 grados, ¿vale? Bueno, se pueden hacer las restas para ver con la temperatura delta que realmente no aumenta tanto, pero es importante pues remarcar, ¿no? esa diferencia. En esta siguiente imagen se puede ver cómo ha mejorado la temperatura con respecto a la imagen anterior, con dos ventiladores. Nos ha bajado un poquito la temperatura en reposo de 41 a 38 grados, nos ha bajado un par de grados también en carga. Aquí es donde voy a hacer un inciso en la carga 2 que lo voy a explicar un poquito más adelante, y también en estrés me ha bajado un poquito, un grado de máxima, y bueno, pues hay que tener en cuenta también la temperatura delta. En la carga 2, que aquí está además señalado en naranja abajo en la leyenda, he hecho una renderización también con el DaVinci Resolve 16, del mismo vídeo que con la prueba del primero. Lo que pasa es que la CPU, en lugar de haber usado un 96% de la carga aproximadamente, ha estado en el 98-99%, a veces incluso ha llegado al 100% de la carga. Entonces, aunque ha sido muy esporádico, ¿no? Entonces yo creo que en la carga 2 no es una prueba del todo definitiva, porque pues al haber usado más carga de CPU, eso implica que disipa más calor. Entonces yo creo que ahí ha estado un poco la diferencia entre esta prueba y la prueba con un solo ventilador. No es concluyente del todo, porque la carga de la CPU, a pesar de ser el render del mismo vídeo, pues no ha usado la misma CPU, no sé por qué. Porque el sistema es el mismo y se ha hecho pues al día siguiente, entonces no entiendo muy bien el motivo de que en carga 2 pues haya quedado aquí por encima. También supongo que influye a lo mejor un poco la curva del ventilador y tal, pero sobre todo lo que yo creo que ha influido en esta prueba es la carga de la CPU, que está muy por encima, bueno, muy por encima no, un 2-3%
de la anterior prueba. Pero bueno, más allá de eso, sí que en el resto de pruebas, pues como se puede ver en la siguiente imagen, han quedado bastante igualados, mejorando en todos los aspectos, salvo en esa carga 2, ¿no? En esta diapositiva ya se muestran solo temperaturas delta para poder comparar con un ventilador en rojo y con dos ventiladores en verde. Como veis, es una mejora muy sutil en todos, como decía, los modos, salvo en carga 2, que ha sido ese render que me ha usado más carga de la CPU en la segunda prueba. A ver, 2-3 grados de diferencia de tener un ventilador a tener los dos ventiladores. La verdad es que no sé hasta qué punto puede valer la pena el hecho de comprar el ventilador, abrir la torre, montarle el ventilador dentro y tal. Pero bueno, si me salva un par de grados de temperatura y le cambio la pasta térmica a lo mejor a una con más disipación térmica, pues igual conseguimos que esta CPU no se fría cuando lleguen los 40 grados del verano, ¿no? Pues bueno, en principio yo se lo voy a dejar montado, obviamente, ya lo he comprado, lo he montado y tal, y bueno, realmente sí que baja la temperatura, no aumenta el nivel de ruido, yo no he notado nada más fuerte de lo normal, así que bueno, de momento pues este es el análisis de este ventilador, puesto en el disipador para el cual pues era mi objetivo ponerlo. Y nada más, espero que os haya gustado el vídeo y si es así, darle like y compartirlo. Nos vemos en Protocolo Informática. Un saludo.